Pastor Papi. He pa, dammo ji tai o. Papa ka dam ta chu. He pa, dammo ji tai o. Papa ka dam ta chu. Hiche kiba hi phatecha in nachon ding. Chanu hung khanlet ding le kangailut dan ho seipeh a. Hiche hi nana opeh ding, keiman la kiching ding. Pi hung lhung jongle nana suhmang lou hel ding ahi o. Ichanu ding khankho gelna in nei vailhahna kana palkeh tai. Nei ngaidam in boi. Hinlah nikhat le anu nang kipana, apa kei lungmonna ahung hi ding kakinem e. Hello. Kapa in light fee le houbung building project a ding ago masang le janga galan ti chu. Nang bou bou kibat tai. Jan hep ta ban suhtoh ding ti ta ja. 2000 seh seh kadei e, Lin. Agoi umlou chu. A ho he, choi nang ni ha le, no ha pa le, ni hung pin ta koi chu na. Ole ka ching ha. Ole. Nikho tha a kilodoh sunsun jong, kai le don a kipeh kit le, Nancy school fee ding jong um kit lou ta o. Mahajon pu hi o. Hello, he pu. Lun, tuni non di ha? Henge he pu, ko nge. Non ding ahile. Odi khat um chu o. Nikhat nia fencing i sip nauva song ho chu sip tup di um intin na lhoh tup in kati chu o. Henge he pu, hung nange. Henge, henge, ken kin khat kanei intin. Nang hi thei thei nan na bol tan o. Ole, ole, he pu, kei jong hung pei tange. Lin. Lalam koma che in lang, Nancy tuition fee ho chu athot thei dinga le neina thotpi tete hen kati o. Nge hio, kei galhei vah jal tange o. O chung Pathen, ka hinkho iti hitam? Lungnopna himhim kanei lou ding hitam o? Hello, hello. Hello, koi nahi ta, ipi thu ta? Sir, nang hi Sonia lunggim hi o, kei koma um nai. Koi nahi, ipi dinga chapang koi lou chu napui mong ham? O lai kimu thu ding, ikhe thu ding ahi e, lungdong hi. Sela na sum nung nung kit le. Ching na ko pung chung le khat chat le. Dangka lakh 10 toh, pui pira ka koma hung in. Hello? Hello? Sir, Nancy chu um nam? Ipi dinga chapang ho phatea na vet tup ji lou ham? Kin thei pen in office a hung ti. Lam. Oi, Lin, ipi thu ta? U Lun in Nancy school fee chu nani thot tho thei dem ti chu la. Iti dan a ba ama hung lou ham mo, jingkah le hung pan kiti a. He pu te na, natong a chena lungvai a lhudan a ina ka ga tha he. Sir. Lom? Ipi thu ta? Nancy pa ka call call jing le, ipi ti ham, phone ala hia nang kan call chu. Oh, achuba ama dammo jeh a kaboi chang uva, Nancy pi chu, kei in Nancy chu, kan hetsah ka noi nan call ta hi me. Ipi hile, fee lang chu, habeipi dan lang, khoh tah khat um e. Oh, ipi thu um hita? Lam, Nancy chu kahol mo uva. Hang, itia o? Jingkah pung 6 vel a pat a chu kahol mo pan hita chu. Sir, Nancy chu nalunggim hih o, kei koma um nai. Koi nahi, ipi dinga chapang khu helou chu napui mong ham? Dangka lakh 10 toh, boipi la kakoma hungin. Hello? Hello? Ka ipi lo diu ta? Chubo, ipi hile, nangin napa chu hin hetsah lang ken hilang a bol thei chan ani bol ing hiau le. Ken Nancy pa kin thei lam pen in kahetsah inge o. Le, aphu boi pa min Nancy pa koma kache te. Dangka lakh 10 toh, boipi la kakoma hungin. Nancy!